Alai suara. Mana bosi, tala lari ya? Pegang pagi. Hei, pai. Lari ke mana kamannya? Kayaknya ya. Pasti kami lagi kau buka. Mari mako.